Gavana bw'ekaunti ya Kisii Paul Simba Arati aeire okoboka eng'ana y'omorai bw'ense William Samoei Ruto na ase okorwania amang'ana arengete obokurumi aiga ase ense ya Kenya. Arati gokwana magega y'okomwarigania omogavana ase omorai bw'ense William Samoei Ruto nigo bono Arati abakagoteba buna eganga yaye enene okoeneke buna nkorwania are boigo nere obokurumi aiga ase ekaunti ya Kisii. Eye magega ya Ruto goteba buna tari gochia gwancherana abakori bande bonsi emeremo anene ase eserekari yaye abwo barabe bagokuruma chibesa chi'omokenya. Aratore nabo nigo anyara koboria omorei bw'ense nere komoa ribaga riabene gotigara ase omobori bwa ODM negento ekenene nokobwaterana na goikerania emeroberi yonsi nonye bare ase chinsemo ao ao ande ase emerengo eria ya gesiasa. Maneno ya ufisadi na nimetangaza maneno ya ufisadi Kenya hii itakoma. Hakuna mtu ataendesha mambo ya ufisadi kwa hii Kenya. Wafisadi wote maneno yao ni tatu. Number one, wahame Kenya. Number two, waende jela. Number three, wasafiri waende mbinguni. Hakuna maneno mengine. There is no other place ya kujificha. But be cautious, Your Excellency, that even those ones who will, who will be cheering you, some of them they want your protection. After plundering public resources, you as, as uh, our president, I want to plead with you, cross the country tafadhali, kwa sababu usiposimamisha sasa mambo ya wizi, hata baada ya wewe kutoka itaendelea, lakini ukikata hiyo mizizi.